بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وعليه نتوكل نحمده سبحانه على نعمه التي لا تحصى والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. So kalilintad nagu kapipia ginawa nagu kada rayo-rayo aginawa na panginta ko la betanon mambagian si ko lang na pumakin nagsagiyan kay alive tano nagu sagiyan kay abidju tano miyate to ada tano mga pag live sagiya page tano sabab sa adna mga kuan mga yang gelebak tano kaya bisian rek tano pad na dami sugod oras tano sagiyan kaya kuan di tano di kapag live iti sabab pamiyatin niya ada tano mga pag live alhamdulillah kakataya kuan kaya bagan tano man sa oras agiyang kaya di tano di kapag live kalo na bagay tano andawan na gumay to apanguyat si ko mga pagaritano, si ko mga bulayo katano, si ko mga ginaway tano lalayon sa isagiyan kay social media, sagiyan kay Facebook na pagkwasira no sa may tuandawan. Ayat man na mipagpadatano mga bangsa ko sagiyan kay live tano na sudyo kalalayaman tano agiyan kay si Sheikh Magister Muhammad Ismail laginda si di pangadi sa agyang kaya Jordan University masteral degree aya niniba takhasusian udi na kursiyan na at tafsir masyaallah aya isa penggerarami ro na si Ibn Abbas Ya. mufassir kalo na kebegan tanon yan sagiang kaya makampat oras may to oras si sagiang kaya kagagawe ay si sa Pilipinas nagup kagabi si sa Jordan ako sagiang mga pada inged sa Middle East na pakataros ng tano uba na mibigay niyan raktano may tuwan dawan falyatafaddal ya Sheikhana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unano darapan kapagusay na pananamata na gaya pagariya na pangtatani ko mana doktor. Oway. Paninta wala bagasan mapipia. Ada salah war-war sa giyang gaya pagaritano si Hasan Tahir tataliman mo doktor insyaallah alhamdulillah lagi buat kila mi sa giyang gaya dala Sheikh na pia ginawa mi okay mararataman na ginawa mi sa kaya ginatingar kami طيب Ibnu Abbas nabata siya Ibnu Abbas so Ibnu Abbas sa dataro kialo inian sa iyang kutuwa Sahih al-Bukhari agusipin sa Sahih Muslim na bitero Ibnu Abbas iprupan yan so Nabi sallallahu alaihi wasallam oy iprupan yan sa iyang kutuwa pamana kaginawan yan kababalinin malimo maginawa masa kaum Nabi sallallahu alaihi wasallam tigian kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi bil khair wa kana ajwad ma yakunu fi syahri Ramadan hina yalqahu Jibril fayu'ridu alaihi al-Quran aw fayudarisuhu al-Quran. So Ibnu Abbas na bitero yan ayat tigian masuso Nabi sallallahu alaihi wasallam na lebih amalimo, lebih amasakaw, lebih amaginawas kaniyang kumanga tao. Why?
wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Na betabulabaw igira a Ramadan ka so Nabi sallallahu alaihi wasallam na ketak pagyang kuto kasakaw niyan agup ketakap agyang kuto kalimu iyan maginawa niyan. Oy. Isap na amya sabu cagyang kaya kataru Ibnu Abbas tigian kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi bil khair wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Na isa kasabut saya na so Nabi sallallahu alaihi wasallam si ko kababali niyan si ko na Ramadan na pinakamaginawa si ko mga tao, pinakamalimo. Okay. Na ayat iku Ibnu Abbas betabulaboron ay kira Ramadan na ketak pagyang koto ginawa niyan agubiyang koto kalimo yan agubiyang koto kasakon niyan. Okay. Ayam yap mana niyan na knabasibu Ramadan nabasibu ko Ramadan akababali Nabi sallallahu alaihi wasallam amali mo masakaw maginawa kasi ko sala ko Ramadan. Ugay na si ko kapataling mo Ramadan na ketak pagyang koto ay manan yan na kaginawa niyan. Ay sa tigo ay sa sabab tigo mga ulama naging sa giyang kialo yan ng Ibnu Abbas na sabab sa giyang uto adinian dikitunaan si ko Jibril. Pengadian yan sa Quran. Matiyan yan sa Quran sa ang dahri qalb berat na nabanian pagilaya. Oy. Na ikadua isa to sabab sa ayamanan niyan na kaginawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sabab ko ayamanan niyan na kabarakat o ayamanan niyan na Quran. Why? Dina dimitu na su Jibril agu giyang kaya kabarakat to Quran na ketak pagyang to kaginaw Nabi sallallahu alaihi wasallam sa nabasi sa giyang kay ayamanan niyan na Ramadan. Naman sa ini ibarat o Ibnu Abbas so kaginaw Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tigyan na kana Rasulullah ajwada bil khairi min ar-rihil mursala. Ay tigyan na betaru Nabi sallallahu alaihi wasallam na tanto kung maginawa o bagyang kutwandu kita mabagraandu yung kutwandu kesabapan si iko ay manan yan na kapeguran ang kaya langit agugyang kutwap kesabapan ku kamapiaan. Wai dataragi yung tawran na misugat ko lupa na pagto sumangat na buat rawag yang kuto mga kamapiaan ke parole o mga tao. Na ini barato Ibnu Abbas sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na tanto kung maginawa o bagyang kutuandu ay maanan yan na kabagrag yung kutuandu ke sababan sa kamapiaan. Okay. Kapag kaya mga pakaisip kisi tanong kung maginawa tanong ibarat na ano man ay kakabalita ang maginawa sa katana ibarat na tamok ta doktor. Nagitoy tigo mga ulama giyang kana nakaginawa nakanabasi po matataman sa giyang kutuwa pa man na perak. Okay. Ibarat na so da perak yan ibarat da may sa kasakaw niya o pagarin yan ginawain yan o sa mga pobre. Okay. Na ay maanan yan na melus kanya na eman na maginawa si kuway ibarat na katero sa mafia. Oy. Maginawas kanya si ku kapugupin yan si ku mga ayamanan yan na kikargenan. Oy. Ibarat pa man na so kapag ilmo na ayamanan yan na maginawa kasi ku di nga di kapamangdawa si ku mga tao. Oy. Si ku ayamanan yan na di nga kinanipang daong so ay manan yan na ibtugumpiairan oy uli na sa mga sabda ng Rasul sallallahu alaihi wasallam nga kinalipagusay so ay manan yan na Quran. Oy maginawa kasi ibarat si ko mafia na sumapia na madakla mafia. Oy so tigira na tabas sumuka li akhika so kapakalala nga sa nga si kubuntal kasi ko pagaring ka nasada ka na bali ka maginawa si ko may manan yan na maginawain ka manan yan ay baraten na so kapakalala nga sa si kubuntal ka na isa to pa man di ho to bisa daga na pakadagdaga lang so kapakalala nga sa si ko mga ginawain ka sa lakaw di sa lakaw so mga mama na datare na pakalala nga niya na manan yan na buntal yan si ko pagaring yan na manan yan datare mga dato.
Dataren na sumausubay na dataren na sa mga ay mananin na mga dinabay. Oy. O gitun doktor. Why? Gitu. Lagi na ni Nabi sallallahu alaihi wasallam na tanto ketak so kaginawa niyan sa kiyang kai ayamanan niyan na Ramadan. Oy. Betabula boy ibarat na so mga babaytan no. Oy. Ibarat na masasangan nila na kiyang oto ay ibarat na sutigiran ng paninindan. Oy, ginawa na di magna tingin na ano man na tingin ni kaptahajuda kan siya miya tama na tigil sa tolak. Na di nga pangalan ipati bebayami so di nga di ka serbisyo, di nga di ka khidmati. Siko mga dipupusa askay sababan sa aymanan niya na kapakaniran sabab ko di nga di ka paninindan sabab ko kapiyaw mana di nga di ka paninindan na katamiran pipian na mula sa ngaro Allah. Oy. Taragi yung ko to yabot yata ako tira na sutigin so mga baya di manalas sa mga plato di na mga pinggan na panintawan lalalas mambuwala sa mga dusera. Okay. Na isaw to pa man na di nga ni misid ka. Okay, giyan ko ta di nga di ka khidmat okay. Say ko mga barapwasa pagkansiran pipia kisabab sa giyan to pa man na service nga kiran khidmat kiran dito kaptinda ka. Okay. Betabula-boy ibarat na niya paingatinda na mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. So langon numapyan ang labasibu pa man na tatama si kung mana ni nakabisa tamo. Sudah tamo kaya nagkapakay pa na pamana makanggilubos sa manggilpikyan na mapya para si kung mga tao. Natakap pa nga to. So kapupiran. Dahil panuba ay mana niya na natamok ka na pinakamas mapyaw to ha. Lango din mapya. Barat na sa mga pobre, mga kakailangan. Isa pa na kinakatano, at ni barat keto na barat na maginawa, bala sa siran wallah wag ginawa niyan. Ugaid na gira pa man na kimulangan na barat na gita tira na walima. Tumini mo sa mga tao. Na ayasap kinakaw na ayap kiti mo na sudah tare na malitabo. Ugi na so pobre na di ka nanangan. Ite pa man ay sa na moske na kailangan na isa pa man na kapketa kapubalas na igila so pa man na mga kakailangan detaro mga pobre na kitabangan pasiran. O iswad na mga rakirat. Detaro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amya panutula sa katawa mama asumiyong ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na miya mga niron. Yang mana sa pamana mga kambing nabigyan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kasi wag yung utama man ako si mga pagtaw niya natingin na ay pamamag-Islam kan watiga mata na sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maginawa dinadig ka lang atin so kapupubre. Nagito so kaginaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ubid na kisumat na gyang kaya patataling mata na doktor na pangabulos ng tanong. Masya Allah. Kaya katawi ko ron Sheikh na sumpatan na kan. Ano ba? Kaya di man tayo po makinig sa giyang kaya live. Matang kumapya nagu miya karaya-rayag agyang kutuwa. Minibigay rakatano. Minishare rakatano agyang kaya pagaritan no andawan. Sisa agyang kaya live tano makampatauras. Laboron sa agyang kaya Ramadan. So kapangalimo kaginawa. Ayaw to ini po niya no nagyang kutwa ini ibarat yan so Nabi sallallahu alaihi wasallam si ko kaginawan yan. Nakatawan tano so Nabi na ayatan no ladiyawan na sunggiringan penanayanan sisagyang kaya ditano di kapagagama ayamala na sisagyang kaya ditano di kapagintaw. Naguso kapkuwa tano kapagapatatano si kung mga antap tano sisagyang kaya dunia. Na si itano ipsungkad si iku Nabi sallallahu alaihi wasallam kaanta no makapasa alungan na mori na miyato kawan tano nagu miyatero rektano miyapanutul rektano agyang kaya pagaritano aso Nabi sallallahu alaihi wasallam nagira datara yang kaya bulan Ramadan miyakasul dagyang kaya bulan Ramadan na ketakap agyang kutwa kalayan ilimo ketakap agyang kutwa kaginawan yan ketakap agyang kutwa nini ba kasakaw niyan si iku mga tao.
Na laboron katawan tano so kala ubalas o kapangalimo agi yung kutwa kabagay sa mga sadakat agu na ba aya buo kapangalimo lagi dagi yung kuta kialo yung nagyang kaya magister tano na ba aya buo kapangalimo na pirak ugaid na dalawan yan upama ko aya mi pangalip mo ka na pirak dari Sheikh ilaman Oy. naging sa hadis tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam so mga sahaba tikira na miya kau masirang ko Nabi sallallahu alaihi wasallam mirik la musira tikira na ذهب أهل الدثور بالعجور tigira na miya kalbi tigiran so mga alay perak sa mga kuan na inibabalas kasira na tigiran na disira na tigin di sembayang yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum disira na tigin di sembayang sada taro dia midika sembayang disiran di mamuasa sa lagi dia midika pamuasa wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim ugay datiyan na disiran di sesadekah si ikong mga sobra ko tamukiran nas kami tigian na demi ipsid kami lama nagi yung kutwa kalay lebih kalay kalbi agi yung kutwa kapra bagay nga sa sadakah si iko tamok ka piya maging gitaan o mga sahaba agi yung kutwa kaya pa maging gitaran na mini break lamuram ko Nabi sallallahu alaihi wasallam giyang kutwa kap king gitiran sa giyang kutwa ad na mga arkian sama no to na so ad na mga tamukyan na piya kayong gitinggit sa giyang kutwa kapakalbiran si iko balas agi yung kota kibganiran ko sa dakairan si iko mga tao mbaganon kapapatutanon dataro mga miskin mga pobre kemermeran derkian na piya magigita no tong mga sahaba na sumanga pagaryami mga bangsami aad na mga arkian na ilaman sumanga sahaba na kinggitiran si ko ad na mga arkian ad na dinen di misedka ayaw kita kap kinggitiranon nagiyang kota diran di misedka agiyang kotwa tamukiran kibigiran sa sadaka sa suaswatiran si ko Allah subhanahu wa ta'ala ugin na bilungambo o Nabi sallallahu alaihi wasallam agiyang koto aawidakal o sirano to ada mga arkian ditanop ke desa beger o Nabi sallallahu alaihi wasallam na magantano niyang busa bulong si kapking gitano si ko di ka pa magura-dura di si ko simba laboron sa giyang kaya masay manto pagurada na giyang kay so bulan paguradan sabab panakpan so kamal si panakpan so galebagsi ang mga pipya na mas pagura-dura dan tano so kang galebagsi sa mapya na ato na inibulong Nabi sallallahu alaihi wasallam sa giyang kutwa awida kaliran kapking gitiran si ko mga lay pirak na tigyan na وفي كل تهليلة صدقة وما نتيجني وفي كل تسبيحة صدقة وما نتيجني قب تهليليو قب كبلساني نتيجن سيكو لا إله إلا الله ودينا سيكو قب تسبيحيو سيكو الله سبحانه وتعالى نلامون تتيجن mbalasan rekano wala sadaqah mambu Masyaallah masyaallah masa gumini robinson nabiya wa fi bud'i ahadikum sadaqah so kapusan lagi yung kutwa hadis atama na tigyan si iko diking gulalanan o isarkano so kabayaian si iko darudupayan na sadaqah penotwa tigyan na tigon tigiran manota upama tigo nabi tigiran na hey nabi na tama sa giyang kutwa kipenggulalan naka ko kabaya kasi ko darudupa ka na sadaqah na tigyan na uway araaitum upama tigyan ilani matigyan ka upama tigyan ko si ini ang tagu si iko haram mana upama ko ay kinggulalan niyan sa giyang kutwa kabayaian na haram na basi ko darudupa yan na di ba tigyan na ad na tigyan na dusan yanon mana mala dusan yanon na tigiran mambu uay hey Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigyan na lagi duto mambu usi niyan tagwa si ko mapya maana si ko halal adarudupa yan na mbalasanon mambu Allah subhanahu wa ta'ala na miyalo sa Nabi sallallahu alaihi wasallam agiyang kutwa miyalo yung kaya pagaritan tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam tabassumu kali wajhi akhi ka sadaqah giyang kutwa kapkalangasan ka si iko buntal ka si iko pagaring ka muslim na sadaqar ka penuto sama no to na so kapangalimo nagusto ka pangaling gagaw nagusto kasi sadaka na nabasi ibu pagawkit sa iko tamok ka adna kasedka si iko tamok na adna kasedka si iko begerka na adna kasedka si iko
dilaka so kateruka mialo penuto Nabi sallallahu alaihi wasallam si sagiang kotwa haditha detano malu yagiang kotwa wa amrun bima'rufi sadaqa wa nahyun 'anil munkari sadaqa so penatigian sukap subuka sama pia na sadaqa nagusukap separka sama rata na sadaqa ka penuto sama nuto na naba asu okit akap pengalimo ka kap pengaling gagawng ka na makang gula lang ko perak makang gula lang ko beger ka giyang ko tadi nga di ka pangugup-ugup giyang ko to abuwa kapakalalang kasang kapansiko buntal ka nasa dakad no to mga bangsami na anto na yung isa makalalabi pinakamakalabi ipangalimo sa giyang kay masa nagugiyang kay bulan Ramadan anta sa mga tao makalalabi ipangalimo na aya pag na din makalalabir ka ay pangalimo ka na sad sa pinakamaranir ka bang mga bangsami na antay pinakamaranir ka si iko mga tao na ayan na pinakamaranir ka na pag neron na so mga loks ka so darudupa ka so mga wata ka na gusto so pamilya nga so pamilya ka nasiran pinakamaranir ka mas pinakamala ibalas ay pangalimo ka na makaliw-liwro na sumatunganayin ka sad sa pinakamaranir ka tunganayin ka katawan ka ap kemermeran de pirakian kailangan yan suugup malagi do beger anta ka pamikiran anta ka makanggulalan sa dila mga advice anta ka makanggulalan penuban dingon dimi pangalimo at tamok na mas makalalabyo to asinga diminggulalan si iko tunganayin ka anna hadithu Rasul sallallahu alaihi wasallam so atigin so sadaka nga si iku fakir na sadaka ugay datigin na so sadaka nga si iku tunganayin ka na dua ti manatigin sadaka wasila auto so atigin so sadaka nga si iku fakir si iku kemermeran na isa-isa tigin ni balas ka sadaka bu ugay datigin na upama ko ay pangalimo ka na so tunganayin ka kapapasangan kemermeran mambu di na miskin na dua tigin na balas kaon gito balas agyang koto sadaka nga nagubalas agyang koto kia pipiin ka kutungan na ka si kumadesig ka na gyan ka na ni niya kalala mga urip no Allah pag na ipangalimo ka panganeron na su pamilyang ka ikadua na sumaranir ka tungan na ka na mas maranir ka makaliwliw ko mga dedesig ka mga tunganin ka nasusiringan ka sad sa pinakamaranir ka kung mga siringan ka si kung bela-belar ka na gitop mani mas makalalabi ipangalimo ka na makaliliurop man sad sa kapkawat yan nagitub ni kapkalbin yan asan sa karanin yan nagitub ni kalbin yan na giyang kanan mga urip no Allah buntalan agu okit kapangalimo si kung mga tao kabgay sa dia sadaka na udiyakat si isagiyang kay bulan Ramadan kailangan na singa diminggulalan si ko mas makalalabiyang bagan kaon ugay na aya mana sebutan ro kaya so mbagay sa mida so kapamagay sa sadakat aguso diyakat malutan ro no to bigisa o siya sabab sa giyang kay Ramadan na miyaka dagala sinian mamu ipuntag so diyakat yan sabab sa tigina para mas malaibalas na miyaka piya to singay ipuntag so keep mbagan nakako dia kataka umansaragun si isagiyang kaya Ramadan ugay natika siya kanin bagay kong mga loksa kan udi na sumawat ang kakao to ayabis pinaka makalalabi na mga bangsami so masudiya kat matatendu ipambagayo to umansaragun adiya kat o tamok ka nabas kanya sadaka na matatendu so pambaganon so sirano to nabar kami papaliugat so kang gastuin kaon narungon kibigay kauto mana so pamilyang ka na dingon kibigay kagiya paliugat ka agyang ko to dingon ni kang gastuin detaro mga loks ka so wata ka gusto darudupa ka na nabasiran kapapaliwati sa bangarong akiran nimgay so dia kat utamok ka di aya kebgan kaon na so mas maranir ka madesig ka at tunganain ka keleng kau nagyong kotwa kapapasangiron nagu ka mamarmaran narunon niya patot agyong kotwa dia kat ka agu gitu ikalayan ibalas diyong kapad agyong kotwa mga loks ka aguso mga pamilyang ka madarudupa ka wata ka kagiya
siran na kapa neni ba paliw ga terka agi ang kotwa neni ba kang gusto yung akiran na di siran pa wai sagi ang kotwa kapinggi kakiran sa dia kat mana osi ngakiran ibigay so dia kat na di ketarima agi ang kotwa dia kat ka ugaid na so ke pangalimon kakiran sa di ngakiran di kang gusto ha subran ka agi ang kotwa di ngakiran di kang gusto pakapian ka so bebu pangan ng kaniyo so mga nini ba mga kailangan niran na di nga di minggulalan sa mapya akip pembagan kaon na gitu ni pinakamalay balas sadaka nga nagu pangalimo ka nagu nini ba gagawin ka sa iko mga tao agu gitu pinakamalay balas pagilain wallah subhanahu wa ta'ala amala ang balasan yan raka na laboron mga bangsami mga pagaryami mga babayami pemakin nagsagyang kaya live laboron sagyang kaya kumad agyang kaya nini ba last kepupusan 10 gawi sa giyang kay Ramadan na giyang kay alas ta 10 gawi na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya isa miya aloy na pagilot sa tampe aya mana giyang kutwa ka pagilot yan sa tampe giyang kutwa tampe yan na pagilot niyan na aya mana to na penamamaran yan so ibadah mana so mga simba na gupa naman amaran yan so kapangalimo kagiyam yang ilot langon na klase asimba na pagilutan yan na gupa namaran yan na aya malala diyawan tanong na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kinanglan raktan mambu kalay arga giyang kaya kepupusan sa giyang kaya Ramadan na kinanglan raktan mambu na makailot tano sa tampe so kapangalimutan nagu kapangaling gagaw tano na kailot-ilotan tanopan nagusto mga simbatan o dataro mga kinggulalanang ko mga kabati sa Quran so mga tadem-tadem si iko Allah so mga katirawi na kailangan na so pad nabkabukla na si iko paganay ko tarawi nabkabupos yan taman si iko kuan ini ba weter nakialaw kan so tarawi na malo pagalapas mo weter kialaw kan so puasa namiyaw maso sa pulugawi na din mga pagweter kay gira ko na patabu kara katap kagagani ang tarawi di kinanglan na pagailot ka sa tampe sa giyang kaya last dinay paglastan ka so simbang ka na kailangan na matakap ka mamuso panamar ka na gusto galabag ka sa kasimbang kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala na ay isa na panamaran ka at takapan ka na giyang kutwa matakap so kapangalimo ka si isa giyang kaya last agu katawan tanaw mapapadalam siya giyang kay kepupusan sa giyang kay Ramadan 10 gawi na siya so Lailatul Qadr giyang kuto so kagagawi khairum min alfi shahr mas makalalabi adiso sanggibu ulan-ulan so simbero o sugal bakaro ang mga pipiya sa giyang kuto kagagawi na tituko makalalabi na kailangan na dita no to di mababanog si isa giyang kay last 10 gawi kaso nabitan no Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dadenon tandua langon miya nga aloy sa hadith mga toosyan tigira nagi toosyan so ulan nagi buntalian so kagagawi ro merenak mga kwan langon no to malubay hadith adi kesana pamana diun kitanto agi ang kutwa kaya pakasul agi ang kutwa Lailatul Qadr sabab sa kalubay o mga hadith ugay na anamyalo si kung mga waiter si kung mga ad number atiktan barat na si ko 27 23 25 ugay na nabapano to siguro rodem kaden ka lango-lango no gawi sa giyang kaya 10 gawi na kapakay isabu igawi eron malagi du waiter ad number antaka even number na kapakayaron mataguso Lailatul Qadr din matatendu ayat titu tahqiq na din matatendu wandon pakasimbuang so Lailatul Qadr nagiti sabab pa kailangan na langunay giya malalamba 10 gawi apakatalinguman na kailangan na mata kapon so panamarka nagusto pa naguntaman ka si ko simba si ko Allah subhanahu wa ta'ala
pengenin tano si ko Allah subhanahu wa ta'ala bakang gerak tano aguna subkeneg tano sagiang kay mangandawan amay to apki begetano sagiang kay apij tano ubang na kiumano nagiang kaya magister tano na piyaka taros tano. Tanto ko miyaka masagugudag yung otowa kaya pagusay ang kaya aritano ang doktor madagala miya sabutan ro na mga maalumat ay barata ditano katawan balasan wallah aging kaya pagaritano aritano sa did na mi pugman na kanon doktor balasan wallah subhanahu wa ta'ala ate mang buwabini ni pugbangan siya sa Maghrib na piyakan udokor ka chef ang kaya na imanan yan dilig no suara pamamukan na dilig niyan na so mga bangsa mga ageryame pemamakin agumimentay sa giyang kay live tano pengenin tano si Allah subhanahu wa ta'ala aden kekuatan wandawan si ko agama tano agama Islam kibger tano amay mga usayan agyang kaya mga ulama tano darat taragyang kaya Sheikh tano ago penalamatan tano sa ka nainibab kesenggayan tano na yan sa oras kung mga oras yan pagabger tano sa may tuwan dawan nagu penalamatan namis kanu mambo langulangon amin menter kami nagu pembentay sa giyang kaya video kami pengenin namis iku Allah subhanahu wa ta'ala baden tarima wallah so mga simba tano nagu so mga puasa tano nagu so mga iptindig tano mga tarawih nagu so langon no mga simba ininggulalan tano sa bulan Ramadan nagu pengenin tano si ko Allah subhanahu wa ta'ala abtaufikan tano niyan sa makapanamar tano sa giyang kay alambaw nasa pulugawi nagu kapantagan tano amala tanwi simba si ko kagagawi Lailatul Qadar na kapatagan tano to nagurilan tano wallah subhanahu wa ta'ala nagu pentano niyan si ko pemaka maradikaan yan si ko naraka jahannam sabab sa ayam yalwi sa hadith uman ko ne gawe si sagyang kay Ramadan na aden abtindun wallah subhanahu wa ta'ala pemaka maradikaan yan si ko naraka jahannam na penginintano si ko Allah subhanahu wa ta'ala mapetenoron penalamatan namis kanu langon nami menter kami sa giyang kaya live kami salam namis kanu assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.